Tipemphere. Lilemekezeke ndi dzina lanu, Ambuye, kamba ka mmawa uno. Ine mtumiki wanu ndikuyamba kupereka phunziro limene mwachithandizo chochoka kumwamba ndikusowani Mzimu Woyera kuti mundithandize, chifukwa cha gawo lakukakala kapena kuzama kwa chimene ndikufuna kuphunzitsa. Ndikusoweka Mzimu wanu kuti andithandize. Mu dzina la Yesu Khristu ndayima pamaso panu. Mzimu Woyera andithandize kutambasula zimene ndingakwanitse, koma mogwirizana ndi chidziwitso chotengera anthu ku ufumu wa Mulungu. Mundithandize, mundithandize, amen. Mpingo wa Mulungu, ndili ndi phunziro limene ndikuliyamba lalitali kwambiri, koma limene lili ndi mutu wakuti football kapena kuti mpira. Gawo la kuphunzira kumene tikhale tikuphunzira ndizichita mzigawo zigawo mpaka pamene ndizamalizirepo. Ndipo mkati mwa kuphunzira kwathuku ndizitsata zigawo zigawo. Choyambirira, ndiyamba nkufuna kukudziwitsani polekezera pa yankho limene ndidalekeza atafunsa m'bale wina za giraundi la mpira. Ndipo ndidafotokoza za mbendera, ndidafotokoza za center circle, ndidafotokoza za penalty spot ngati ndidayitchula, ndidafotokozanso za ukonde ngati mungakumbukire. Ndipo ngati zimene ndikunenazi ndidatchulamo, ngati muli chimodzi chimene sindachitambasule pa giraundi la mpira ndipo ndachitchula, mundikumbutsa, abale. Koma ndimati mosataya nthawi, chifukwa cha kuchuluka kwa phunziroli, ndizichita mothawa, modula. Sindifotokoza mozama, momatalikitsa, chifukwa chakuti phunziroli ndi lalitali kwambiri. Mundilole ndisadayambire kumene ndikufuna tiyambeko, tiyambire yoyamba kaye kufotokozera za yankho ndidanena kuti tikumanenso kuti timve za red card komanso yellow card. Ndi dziko giraundi lonse, malingana ndi kuyang'ana kwa chipembedzo cha satana pa masewera a mpira, amene maziko ake amasewera a mpira amachokera ku planet yotchedwa Jupiter, kumene kukutuluka mulungu otchedwa Juventus, amene adazapanganso timu yotchedwa Juventus. Mpingo wa Mulungu, kuchokera ku planet imeneyi ndi kumene kudatuluka mpira kubwera ku dziko lapansi, kudzayamba ngati chipani, ngati kagulu, ngati organization, ngati chochitika chimene mdierekezi adachiyikira maziko ozama kwambiri kutsogolo kwa nthawi, kuti chidzakhala chipangizo chimene chidzakhalenso mpingo ku dziko lapansi, kapena kuti chipembedzo ku dziko lapansi. Mpira powupanga adawupanga mu design ya ground la makona anayi, poyiyekezeranso ngati dziko palokha, mu design yolipangiranso dziko mkatikati mwa groundimo, chimene chija timachiona cha round pakatikati pa dziko la ground la mpira, chimene timachitcha kuti center circle. Ndipo center circle yonse tikayiona, timayionanso ndi dontho lapoyambira mpira limene ku chipembedzo cha satana amalitcha kuti the all seeing eye, diso limene likuyang'ana ku dziko lonse lapansi. Ana Mulungu, nkufotokoza kwanga ndidafotokozerako za zipangizo zimene zimakhala mu dzikolo lofanana ndi giraundi, komanso mu dzikolo lokhala ngati round poyerekezera ndi center circle. Mmene muli diso limene limaona paliponse, pamene groundilo mmakonamu tinaona kuti amayikamo mbendera zimene ni ngodya zinayi za chipembedzo cha satana, zimenenso zimalimbana ndi chikhalidwe cha umulungu. Osayiwala kuti tili ndi angelo amenenso amagwira mphepo zinayi za dziko kuti zisawombe, ndipo ma opposer awo ndi amene amayimiridwa ndi ma flag four ambali mwa ground la mpira. Izi kolingana ndi chipembedzo cha satana. Mu groundili mumakhala malamulo amene amachitika mukamasewera mpira. Malamulo a mpira kolingana ndi ndondomeko za chipembedzo cha satana ndi ochotsera nambala ya 12 mu ufumu wa mdierekezi. Imamuonekera pafupifupi ngati mmene alili mafuko 12, ophunzira 12, komanso akuluakulu 24 akumpando wachifumu. Ndi nambala zimene mdierekezi zimankhula m'maganizo, ndipo adayesa kuziyikira ma counterfeit ndi anayika 11 yochotsako mmodzi, ngati kuchipanga kuti chinthucho chikhale chosakwana. Anatiyikira anthu 11 kuti apange system yakaseweredwe ka mpira. Pambuyo pa system imeneyi ya anthu 11 olowa mkati, adayikamo azibusa, ma black label pastor, amene timawatcha kuti ma referee, amene kuchokera nthawi imene mpira wakhala ku dziko lapansi, mu meeting yoyambirira imene idachitika ndi anthu otumikira satana ku dziko lapansi amene timawatcha kuti ma Jesuit, adagwirizana kuti satana adzioneka potenga colour ya satana ndiyerekeziyo yomwe inali black and white nkhosi. Ndipo kuchokera nthawi yonseyi takhala tikuiona uniform ya chipembedzo cha satana ikuonekera mu ground, makamaka kwa osewera ndi kuyimbira mpira makamaka. Koma anthu amenewa amapasa zinthu zimene zimakhala kuti zikuchita control mpira. Ndiye kuli malamulo amene amayendetsera mpira, andondomeko zimene zili zoletsedwa, poyerekezera kuti mpirawo uli ngati boma limene likuyenda, limene pali zovomerezeka kuchita, ndiye pali zimene zili zosavomerezeka kuzichita. Kotero mu malamulowa ma referee amaoneka akupatsidwa makadi awiri, yomwe ndi red card komanso yellow card. Ndiye ine ndiyambe ndi red card. Red poyamba ndi mbendera za chipembedzo cha satana zimene ndi uniform imene ndi chizindikiro cha kuopsa, chizindikiro cha magazi okhesedwa ku dziko lapansi kupyolera mu mbendera yake, imene ndi mbendera kapena kuti ndi mfundo yoyambirira ya chipembedzo cha satana, imene imasogozedwa ndi utoto ofira kuyimira magazi amene njoka yomwe ndi satana ndiyerekezi wakhala akumwa ku dziko lonse lapansi, kumwazi wa anthu oyera mtima angakhale osayera mtima, koma kumene kudapita munthu. Chinjoka chofira cha sign yake ya chizindikiro cha colour ya red. Ndiye mumpira adayikamo red card imene ife timayimva, timayidziwa kuti ndi red card, koma eni yake achipembedzo cha satana red card iyi amayitcha kuti satanic red demon card. Amayikako satanic red demon card ndi anachosa mawu akuti satanic komanso demon. Ndikungotisira mawu akuti red card. Koma red card ameneyu, mukamamphunzira mkalasi ya chipembedzo cha satana, amayikapo ma 6 atatu ndi mawu amodzi koma ogawikanso patatu. Pamusi amayika miss ndikuyika 6, pakati amayika next ndikuyika 6, kumapeto amayika match ndikuyikaponso 6, imene imatanthauza kuti mukawerenga mawu onsewo amamveka kuti miss next match. Now, imeneyi ndi imene imatchedwa kuti red card, kutanthauza kuti amene waonetsedwa chimenechi imisa masewera enawo sakapezeka. Pamene papokha ndingatengepo nthawi kupafotokozera kuti kuchipembedzo cha satana amatiuza za first match ndi second match. First match, kapena kuti masewera woyamba, ndi dziko lapansi limene mukuliona lino, limene satana ndiyerekezi amayimamo ngati mulungu wa nthawi yapansi pano. Akamaliona dziko lonseli, satana amanena kuti tikuchitayi, it's a first match, masewera athu oyamba tikusewerera ku dziko lapansi. Koma masewera achiwiri a munthu olengedwa ku dziko lapansi azaseweredwera kumwamba, kapena akadzatsika Yerusalemu watsopano, mmene ufumu wa Mulungu ukalamulira kosatha. Amenewa opembeza satana akunena kuti ufumu umenewo ndi umene kudzakakhale next match. Ndiye popeza tili ndi ma match awiri, tili ndi mipira iwiri, tili ndi masewera awiri, masewera woyamba akuchitika ku dziko lino lapansi, pakufunika kuti pamapeto pa masewera amenewa munthu akathawawa akasewerenso masewera enawa. Chikonzero cha satana ndiyerekezi chinayika ndondomeko za masewera osiyanasiyana ku dziko lapansi, kuphatikizapo mpira, ndi cholinga choti azipezere mamembala amene akajoyina nkusewera nawo masewera oyamba amenewa asadzasewere nawo masewera achiwiri. Mwa njira ina, chifukwa masewera achiwiri, next match, idzakhala oyang'anira angelo, Mulungu ngati mfumu, Yesu Khristu ngati mfumu ya mumzindamo pamodzi ndi angelo ache, kunena za Yerusalemu watsopano, dziko limene anthu tikakhalako. Satana, malingana imene amatiphunzitsira, amatiuza kuti imeneyo lipenga likadzalira ndi imene idzakhala second match, kapena kuti next match. Now, match imeneyo, ma referee a mu mzinda umenewu sazakhala ake a satana. Mwini wake, match commissioner wa game imeneyi, sazakhala satana ndiyerekezi. Ifeyo achipembedzo cha satana ankatiuza choncho nthawi imeneyo, kuphatikizapo ine satana ankanena choncho nthawi imeneyo, tilibe ulamuliro mu masewera achiwiri, next match. Now, tikayitenga uniform yofira musanabwere ku red card ku chipembedzo cha satana, mukapeza kuti gown za red ndi zimene zimatsogolera kwambiri ngati uniform ya chipembedzo cha satanic. Uniform iyi, chovalachi, mkanjowu paokha imakhala kuti iweyo ukajoyina chipembedzo cha satana amakupasa red card, imene si kadi ngati timayiona kumpira ija, koma imayimira ngati kadi koma mu form ya chovala, miss next match, kapena tinene kuti red yu amachita signify to miss next match. Mpira ukubwerawo, masewera akubwerawo achiwiriwo, inuyo simudzakhalamo. Kotero kuti red colour ku chipembedzo cha satana ili ndi meaning yayikulu kwambiri komanso yochititsa mantha kuti tiyambe kuyifotokoza in a calculated statement. Ili ndi ziyangoyango, zichitochito zochitisa mantha kwambiri, chifukwa red is a language of Satana, kapena tikanena kuti mu satanic language, mukatenga red ndi kumuyika yapo, amakupasani statement yakuti mukhoza kupanga kabuku kofotokozera zochitika za red, mwina kamasamba pafupi 67 uku ndi uku, mukufotokozera ndandondo, ndondomeko, ndandanda wa zochitika zotanthauza pa red. Now, mukamajoyina chipembedzo cha Satana, mumakhala kuti inuyo mukupasidwa chovala cha red ngati umboni okuti inuyo simudzakhala nawo pa masewera enawo. Ukangojoyina satanic, umakhala kuti ukupasidwa uniform yoyamba imene mumavekedwa, it's a red card. Koma monga ndanena kuti mukamajoyina chipembedzocho, samakuonesani kadi mumayiona mu mpira ija, koma chovalacho chimatanthauza red card to miss next match. You will miss next match. Ndi chifukwa chakuti inuyo mukudziwa kale kuti masewera enawo simudzapanga nawo, ineyo ndikupasirani tuni zofunika zonse za masewera woyamba. Pamenepo amakhala akukulonjeza kutchuka, kumveka, kulemera, kudziwika, kukula mu zonse ndi mphamvu za kumidima za chipembedzo cha dziko lapansi cha Satana ndiyerekezi. Amakhala Satanayo akukulowetsa mu ulemerero wake, chifukwa iweyo its wasayinira to miss next match, wavomera kuti masewera enawo sindidzakhalapo ineyo, sindidzafikakonso ineyo, sindidzalowa. Choncho ngatinso chenjezo pa chinthu chomwechi, amene muli ndi chilakolako chofuna kujoyina satanic worship, mudziwiretu kuti ngati inuyo mukujoyina chipembedzo cha Satana, amakakupasani zinthu ziwiri, zitatu kapena zinayi zimene zimakayimira red card. Chovala ngati mkanjo number 1, akakupasa umenewo ndiye kuti ukulowa mu masewera oyamba, koma achiwiri suzasewera nawo. Ndiye akamanena kuti red card imachita, imatanthauza to miss next match, ambiri amene amajoyina chipembedzo cha Satanacho samazindikira motheratu kuti adzachita miss next match mpaka level yakukhalitsa ku chipembedzo cha Satana iyambe kukwera up to 21 kumapita ku 29 degree. Pamene mukufika 33, mumakhala mutadziwiratu kuti I'm a full member of the first match, but I will miss next match. Choncho ngati mumaona kudyerera kwambiri ku chipembedzo cha Satana, amakhala kuti akuwuzira mtundu kuti malipiro, allowance ya inu mukuyitengeratu mu gemu yoyambayi, chifukwa zodyerera za next match inu simudzakhalamo. Red pa yokha ku chipembedzo cha Satana imatanthauza miss next match. Angakupaseni mwinjiro pamene mukujoyina satanic, angakupaseni red ring zofira, kaya zikhala za golide koma zimakhala ndi kadontho kofira, akhoza kukupasani necklace, angathe kukugawirani mapanti, atha kukugawirani mavesti, koma mavestiwo ndi zovalazo zimene mugawiridwe zimakhala kuti zikubwera pa ndandanda wa chinthu chimodzi chotchedwa red card to miss next match. You will miss next match. Next match imene amanena ndi paradizo wa Mulungu wakumwambamwamba. Foto Satana amadziwa bwino Mulungu kuti ndi amene adamulenga, amadziwa bwino chikonzero chimene Mulunguyo adakonzera ana ache. Amadziwa bwino structure yonse ya mmene kumwamba kulili ndi chikonzero chimene Mulungu adachita popereka mwana wake Yesu kuti ndikupita kukakukonzerani malo. Amadziwa bwino. Ndiye kalikiliki ndi ntchito yayikulu kwambiri imene amachita ndi kuchulutsa chiwerengero chimene Mulungu adachikonzera malo, kuti mmasewera achiwiri amenewa a Yerusalemu watsopanowo anthu adzachite miss heaven. To miss next match ndi chimodzimodzi kuti you will miss heaven. Red card imatanthauza you will miss heaven. Ana Mulungu, chizindikiro chachitatu kapena chachinayi chofanana ndi red card ya mgiraundi mukamabwera ku chipembedzo cha satana ndi chimene amadza kupasani zinthu zokumwa koma zokhala ndi makaka ofira, zimene tikamamwa amakhala kuti ndi magaziwo enieniwo m'maudindo okwera, koma ana ongolowa kumene amatha kuwapasa majuisi, koma in a form of red, in a red color, kutanthauza kuti mmene ukumwa it's a red card, you will miss next match, you will miss heaven. Imeneyo ndiye ndondomeko, machitachita a red card malingana ndi chipembedzo cha satana. Koma mukamaphunzira zonsezi, mawu pamwambapa amakuyikirani kuti satanic red demon card. Now ichi chimveke. Now chimene chimangopitabe mozama pa red card imeneyi ndikuti mukalowa mkalasi yokuphunzira zimene satana adayikiza kumpira, akayika mawu akuti "miss next match", amayika 6 pa miss next, 6 pa match, 6 iso, ndikuti amakupasani 666. Mwa njira iyi amakuwuzani kuti mukaona red card, ndekuti akukupasani chizindikiro, chidindo cha red card, mwalandira 66 red card. Now mukalowa pa giraundi, referee anapasidwa lamulo la red card, ndi lamphamvu kwambiri kusiyana ndi malamulo ena onse awiziro kukamwa, pye free kick, pye penalty, pye. Koma red card, muzaonesese, akamapereka red card, dzanja amauzidwa kuongola kupititsa mwamba, ndipo mfundo ya padzanja iyi ndi kuyipindayi amauzidwa kuti padziwongoka pamene pangati phesi, ngati sungwi njo, ndiye iyang'ane mmwamba. Mind you, be careful pamene akukweza red card. Mudzaona kuti samayitere ku nkhope kwawo mpasayi, koma amayikweza kuti the whole stadium, 972 capacity, 326,000 capacity, kaya mwadzadza mu Wembley Stadium nonse muli mmenemo, 266,000 capacity, tamverani, amati gulu lonse likaona red card idziwe kuti the whole entire stadium, you will miss next match, komanso at the same time you are anointed to 666. You will miss next match. Kodi unakangoonera, wayiona red card, you will miss next match, chifukwa unali nawo pa masewera woyamba, munalowa nawo pa masewera woyamba. Mmene ndikungonyamuka ine ndikukalowa nawo mu holo yokaonera mpira, mmene ndikungonyamuka ine ndikukalowa nawo mu stadium, ndekuti ndachita nawo participate pa first match, therefore I will miss next match. Ndi red card imafulashidwa m'masewera awo kapena enawa. That's why mumpira sadasankhe black card, koma anasankha red card, chifukwa red yo is a sign of missing heaven, miss next match. Ophonya kumwamba uniform yawo, ukaidi wake mukamagwira ku chipembedzo cha Satana amakuveka ni uniform ya red. Ana Mulungu, ndiye kuti red card ili ndi Chinthu chimene, ana Mulungu, ndimafuna kuti mmawa uno tonse pamodzi tiyambe kumvesesa za chinthu chimenechi. Ulendo wangawu ndikupita kufotokozera za mpira ku dziko lapansi mothandizana ndi abale ena amene anatumiza zithunzi za malogo amatimu amene adatengako Champions League. Tibwera kumeneku, nkumene ndikulowera. Ndilonjeze pano kunena kuti sitimatsutsana nawo amene akuthandiza ufumu wa Mulungu, koma timalumikizana ndi kuyendera limodzi kwa amene akuchenjeza, amene akudziwa bwino kuti mpira ndi woyipa motere, malinga kuti mwina adakhalapo ku satanic kapena sadakhaleko, koma ali ndi chithunzi namakufotokozerani. Ine sindikutsutsana nawo, koma kuvomerezana nawo. Amayi ndi abambo, red card imatanthauza to miss next match. Tamverani, mukapita ku gawo 2 la kalasi yophunzira za mpira, atakuonesani 666 kuti kupyolera mu red card kumakhala kuti anthu nonse a dziko lonse amene mwayiona red card amakhala akukupangani anoint to us accept mfundo ndi ndondomeko za New World Order, kuti mwayilandira 666. Mumve pano, ikaonesedwa red card imakhala kuti yaonesedwa ku anthu ku dziko lonse lapansi okonda mpira pafupi 6 biliyoni a dziko lapansi. Pa nthawi imene tikukhala ino amakhala kuti apasidwa red card. Chikuchitika nchani pamenepo? The anoint of the devil, kudzodza kwa Satana mdierekezi, kumafalikira msanga kukapanga acceptance, kukalandira chikhalidwe cha mu New World Order chomvera ndondomeko za mayendetsedwe a dziko la Satanali ndi kugonjera mfundo za Satana kuchokera mu red card. Popeza ichi chadachiyikiza kumpira chifukwa ndi chipembedzo chimene chili ndi anthu ambiri amene amachionera popita ku giraundi, pokhala mnyumba zawo, kupita ku maholo ndi malo ena onse amene amakaonera. Pamenepa sitikunena za matimu okwera, pamenepa sitikunena za matimu otsika, koma tikunena mpira. Kodi ndi chokulunga? Kodi ndi waudzu? Kodi mpira ungwa nthochi? Kodi njamapulasitiki amajumbo okhuzana ndi shuga? Muli monse mmene mungachitire, kodi ndi mita? Kodi ndi Adidas? Kodi ndi Reebok mpirawo? Kodi ngwachikopa chanji? Kodi awupanga ndi Nike? Kodi ndi mpira wa mwaluso lililonse limene mungalifotokozere? Koma pano ndikunena za mpira ku dziko lapansi, sindikuyang'ana ku America, si ku Europe. Iyi tikunena pano, tikukambirana nkhani mchigawo choyamba, sindikunena za Premier League, ayi, mpingo wa Mulungu. Pamenepa sitikunena za ligi za ku Spain, La Liga, ayi. Sitikunena Serie A, ayi, mpingo wa Mulungu, koma tikunena mpira as a whole ku dziko lonse lapansi. Mpingo wa Mulungu, anawupasa red card as a sign of miss next match, komanso ndi acceptance, the spirit of accepting, mzimu wolandira ndondomeko zakukhazikika kwa dziko lapansi mu New World Order. Ndiye nonse amene mumakaonera, achaine ka satanic wotu amakutengani kuti mwalandira 666, chifukwa miss imatanthauza 6, next amayikapo 6, match amayikapo 6. Number 2, amatsika ndikukuyikirani hero admit 1. Anyamata amapita ku sukulu, mundimva bwino pamenepo. Amanena kuti "Hell admit 1", ndi mawu akuti "hell" amayikapo 6, komanso "admit" amayikapo 6, 1 amayikapo 6. So akatero ndi amakuyikira ni mutu pamwambapo, amanena kuti "Red card, a ticket to hell", a ticket to hell, kapena kuti chikonzero cha Satana ndiyerekezi kukukupatsani inuyo kuthekera kokhala ndi mwayi okakhala ku hell, red card. Mpingo wa Mulungu, ndanena kale kuti red card imatanthauza you miss heaven, you miss next match. Choncho ndimafuna kuti inu ndi ine tisatayike pakumvesesa chimene ndikuyesa kuchifotokozachi. Miss next match ndiye red card imene. Mpingo wa Mulungu, ndidule kusiyako zinthu zitatu zimene zimabwerabe mukamaphunzira nkhani ya red card, komano ndibwere ku yellow card. Yellow card imeneyinso eni yakewo akamayitulutsa amanena kuti it's a satanic yellow card. Ndi chani yellow card? Yellow card ndi membership card. Mwanjira ina, akakupasani mawu akuti yellow card, pamutu pake mmene tinkaphunzirira ku kalasi za satanic amatiyikira kuti it's a fake happiness in earth. Yellow card means fake happiness. Mukachiona chikuthamanga m'ground muja, yellow card imafuna ikuoneseni kuti eni yakeyo ikati ngwe wathyola munthu, ee, mese waponda nzache, ndi akayifwamvula mmwamba yellow wa, eni yakeyo amakhala akudziwa kuti pamenepo akukuwuzani kuti muli mu fake happiness. Yellow card means fake happiness in earth, chisangalalo chabodza cha ku dziko lapansi chimayimiridwa ndi yellow card. Amapitilira kufotokoza, inenso ndipitilire kufotokoza kunena kuti yellow card ndi imene Satana adasankha. Kulikonse kumene mumakayiona yellow card, imatanthauza unzika wa munthu. Ngakhale mafomu azaunzika ndi kwina konse kumene kumachitika ndondomeko za unzika, colour ya yellow ndi imene imatsogolera ndondomekoyo. Nchifukwa chake ku Africa kuno tili ndi maiko amene maboma awo anakhazikisa imene imatchedwa kuti yellow card. Ku Africa kuno yellow card imeneyi ndi imene imakachita equivalent ku green card imene imaperekedwa maiko ngati ku America ndi maiko ena. Choncho yellow imayimira unzika, koma chimwemwe cha dziko lapansi, koma cha kanthawi kochepa, chimene chimatchedwa kuti fake happiness. Kotero yellow card m'ground ya mpira imakutanthauzirani kuti mwalo wanu muli muchisangalalo, koma cha fake, fake happiness. Chifukwa chani? Kumene kuli mtendere wokhalitsa tikawupeza mu next match. Masewera enawo ndi amene akakhala ovuta kwambiri, chifukwa game imeneyo yachiwiri ndi imene ikukathera mu mpanda wakumwamba. Imeneyi ndi imene ikukakhala ma final final, kulandira mphoto. Wanthu amene adzachite miss masewera amene osakaseweranso aphonya eternity, aphonya umuyaya, ana a Mulungu. Koma ngati muli pa mpira, red card imakhala ikulankhula. Amene aja ndi malanguage, ndi zinenero. Red ndi language, yellow card ndi language. Red card, it's a language, satanic language. Yellow card, it's a satanic language. Ndiye yellow card imatanthauza fake happiness, chimwemwe koma chakanthawi kochepa. Ana a Mulungu, mundilole kuti ndime namba 1 ya kufotokozera kwanga pa mayankho a kadi yellow ndi red card ndikulekezereni kaye pamenepa. Ambuye akuthandizeni nonse amene mumakonda mpira ndipo mumautsatira musakudziwa chimene amalankhula achina cha ampira. Ana a Mulungu, tiyeni tiyambe kuphunzira mozama zinsinsi za Satana zimene anazibisa ku dziko lapansi, ndipo chobisa ichi anachibisa ku mpira. Kotero popeza mu mpira mumasungika chinthu china choopsa kwambiri mu mpiramu, lero ndimanena kuti tiliyambe phunziro limeneli ndi kuyamba kuwunikirana zina mwa zopezeka. Ndiye kuti chinthu chachiwiri chimene ndiumaliza nacho ndi yellow card, imene tapeza kuti yellow card iyi imatanthauza kuti fake happiness, pamene red card tapeza kuti imatanthauza miss next match kapena hell admit 1 6 double 6. Nkhani yosausa pakati pa mpingo wa Mulungu mu pitch ya mpira imeneyi, eni yakewa makadi onsewa amawatcha kuti the ironic card kapena kuti ironic cards, zitsulo, malamulo oopsa, makadi oopsa, mfundo zochitisa mantha mu mpira zimaberekeka mu makadi awiri. Koma pomaliza, mpingo wa Mulungu, sindikuona kuti ndichisiye chimenechi ayi. At the same time, makadi awiri amenewa amakhala akukupasani za mulungu wa mamuna ndi mulungu wa mkazi. Mpingo wa Mulungu, pamene timazama kupita pansi pophunzira za red and yellow card, amationeseranso za milungu iwiri: mulungu wa mamuna, god fertility, ndi amationesera mulungu wa mkazi. Chifukwa cha ichi, ndiye kuti pamene mukuona yellow ikutuluka, nditakhala kukuonesani mulungu wa mkazi amene amabereka, amene amanena kuti kupyolera mu mpira ukuyamba kuchokera ku planet ya Jupiter kalekalero, kumene tiphunzire mu maphunziro akubwerawa kuti nkumene kunkaoneka chithunzi cha World Cup. Chithunzi cha chikho chinayamba kuoneka mu chithunzithunzi cha anthu opembeza Satana, chinaoneka chidesign chimene zithunzi zake lero zimapezeka pa intaneti, koma poyamba zinkangopezeka ku LCD kokha. Ndizitumiza na Mulungu kuti muone kuti kodi chikho chidayamba kuti, ndipo zithunzi ndizitumizezo eni yakewa amanena kuti kumeneko ndi ku Jupiter, planet ya Jupiter, kumene kukuchoka Juventus. Kodi mpira ndi chinthu choyenera kwa ana a Mulungu malinga ndi history ndi ndondomeko ndi kufotokoza panozi? Zayamba kukayikitsa kuti mwana wa Mulungu akufunika apezeke nawo mu chinthu chimenechi. Tionane phunziro linalo. Amen. Pamene tikukumananso mchigawo chachiwiri cha phunziro la mutu wakuti football kapena kuti mpira ku dziko lapansi, ndimafuna kuti chigawo chimenechi chiyambe kuthandizira kuyankha funso la m'bale amene anafunsa nkhani ya malogo a mpira, amene m'bale kuti William, mukuti m'bale ndani uyu, m'bale Innocent anatumiza nafotokozera ku gulu kuti matimu awa ndi amene adatengapo Champions League, ndipo anali ndi zofotokozera zimene sindingakwanise kuzibwerezanso. Koma ndikhulupirira tonse tinamva malinga ndi mmene m'baleyi anafotokozera zoona. Pofotokozera pake adalekezera ngati panjira. Panjirapa pabwera pa zifukwa zakuti iye anangotengapo gawo la matimu amene adatengapo Champions League ndi kufotokozerapo zina mwa zimene zimachitika timu ikatenga Champions League, kuti imakhala kuti ikulowa mbungwe lanji. Ine ndimafuna tsopano ndiyambe kuyankha mafunso okhuzana ndi chomwechi amene anthu akhala akufunsanso kuchokera pa zimene m'baleyo anafotokoza, zomwe nati ayi, tamfunseni kaye m'baleyo, mwina ali nchidziwitso china. Komabe tonse tikulalikira chinthu chofanana. Inenso ndikhoza kuyankha mogwirizana ndi m'baleyi mosatsutsana, koma kupanga chinthu chimodzi chimene cholinga chake kwenikweni ndi kutembenuza mitima ya anthu ku zinthu zimene zikudziwikiratu kuti Satana ali mkati mwakemo. Ndibwereze, mwa Mulungu amati amene satsutsana nafe amavomerezana nafe, kotero kuti m'bale Innocent popereka ichichi kwa ine, sindikumtenga ngati akutsutsana ndi chilichonse, koma akupitiriza kuchenjeza mpingo wa Mulungu. Wina aliyense amene angapite ndi kukhala ndi chenjezo, ineto ameneyo adzakhala bwenzi langa, ndipo tidzayenda limodzi mukuchenjeza, chifukwa cholinga chathu ndi kuwulula zimene zikufunika kuti ziwululidwe. Ana a Mulungu, ndikupereka yankho la chimene ndikufuna kuyankhachi, ndimafuna ndiwonjezere mawu akuti palitu zinthu zambirimbiri zimene mu zaka zimene ndakhala ndili ku sataniki ndinaziphunzira, zimene zikufunika kuti ndiziwulule ku dziko lapansi, koma ndiganiza kuti mwina zina ndizazilephera, mwina zina kuziwala kumene kumazikumbukira patali patali. Mulungu atakhala kuti watuma ena akatithandizire kukumbutsa madera ena, Mulungu ndi wokutha. Tiyeni tiyende limodzi ndi kumvera machenjezo okhawo amene angatichotse kuchokera kwa atumiki ena, amene angatichotse kuzakumva ndi zochita za Satana ndi Dierekezi ndi kutipititsa ku chifuniro cha Mulungu. Tichitire limodzi, ana a Mulungu. Ndili pa mfundo imeneyi, ndikubwera ndi mutu wa phunziro lachiwiriri. Ndayikapo mawu akuti logo, chifukwa m'baleyi wangofotokozera matimu amene analowa Champions League, koma powatumizira matimu amene adatengapo zikho za Champions League, watumiza malogo amene ndi maona achaini ake ndi zisonyezo, zizindikiro za matimu amene anatenga Champions League. Ndikudziwa kuti malo ndi ochepa, nthawi ndi yochepa imene ingatithandizire kuti tilongosole tsatanetsatane, ndipo mwina kufikira muyezo wakuti zinthu zina zimene zayikizidwa mu malogo amene m'baleyi watumiza komanso malogo a matimu onse ku dziko lapansi angaonedwe ndi kusanthulidwa. Ndikudziwa kuti kusanthula imodziimodzi ndikhoza kutenga mwina chaka chathunthu kuti ndiyambe kuphunzitsa tanthauzo la logo payokha payokha imene imapezeka pa timu za mpira, koma mwakuthekera ndiziyesa kuomba mkota pamodzi kapena ziwiri zitatu nkuzitambasulako. Kotero tikafika pa mfundo ya logo, kuti tikamvese bwino za zithunzi, zibangiri, mastika amene amakhala pa mayunifomu a matimu a mpira amene atumizidwa apa, ineyo sindilankhula za matimu a mu Champions League okha, koma matimu onse kufikira mpaka na minimini. Mwayiziwa iyi, matimu onse pamene pandikunena mpira wonse, sindiulekako kanthu mpaka na kufika pansi penipeni, kaya kuli Nsalu Rangers, kaya kuli Ngona Stars. Ndikunena mpira kuchoka kumwamba Mpaka kukafika kukatimu kakang'ono kamene kali mtimu mwanu, mdziko mwanu. Ndiye kuti pamenepa tiphatikizapo mpaka maule ali momwemo, tiphatikizamo manoma tapeza umo, Silver Strikers tiyipeza mmenemo, Polisi tiyipeza mmenemo, Barracks tiyipeza mmenemo. Matimu onse ayikidwa pamodzi kuti tikadziwe tanthauzo la matimuwa, zolinga zake ndi chiyambi chake, kuti chidayamba bwanji mmene ankati Bata Bullets. Tidafunika kudziwa kuti kodi Bata nchani? Tikapeza kuti ndi kampani ndithu ya anyamata ena kuchoka mdziko la Zimbabwe. Koma Bullets, kodi Bullets ameneyo mumamsiyanisa bwanji ndi Bullets wachipolopolo ndi Bullets wa mpira? Kodi Bullet kapena Bullets? Ana a Mulungu, tikhala tikuyang'ana mmenemo. The Mighty Wanderers, the Mighty Wanderers tipeza mmenemo. Oyambako mmene ankayitcha kuti Limbe Leaf Wanderers, ndi akhala akuyenda ndi mawu akuti Wanderers, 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 Wanderers. Mukapeza kuti atha kungochotsa ka sponsor kumwambako, koma Wanderers mukampeza. Nawonso awa angachotse zinazo kumwambako, koma Bullets mukampeza. Umwinimwini wa zinthu zimenezi ndi umene tikhalire pakalasi kusanthula. Ehe, pali ntchito yayikulu kwambiri yakuti ana a Mulungu tiphunzisane ndi kudziwisana ku dziko lapansi kuti kodi zinthu zimene timalondola zimalondoleka monga mmene tikuzionera? Mukabwera ku Bullets, angasinthe zinazo, koma adasankhira ndani red and white? Mukapita kwinako mungayende, mukapeza kuti blue and white sachokayi. Ndiye mukapeza kuti umwinimwini wa Wanderers wagona pa blue white, umwinimwini wa Bullets wagona pa red and white. Ndiye tikapita ku satanic language, tikufunika tipeze God of colors. Ndiye tiyambe kumusanthula pamenepa. Uli momo, sukutuluka, ndipo ukhale pomwepo pa msika. Mzanga wa noma, umvesere ndi chidwi. Sumvera za Twaibu, koma izi zonkha umvere nawo. Nyamata mzanga wa manoma, ukhale pompo. Wa maule, ukhale pompo, usachoke mpaka pamene tizamalize phunziro limeneli. Ningopempha kuti Ambuye andipase kuthekera kwa kusapambukira kulamanja kapena kulamanzere. Mpingo wa Mulungu, ndikuti pamene tikuchoka ku dziko lonse lapansi, ndikunena za logo za mpira, ndipo sindikunena izi zokha za Champions League zimene mbaleyi anatumiza, ayi, koma kuti izi zangondipatsa poyambira kuti tiyike zonse pa zokha. Ana a Mulungu, amene zithunzi za ma logo amatimu amene adatengapo Champions League zinakupezani, muchizumule ndiye muyambe kuyang'ana ndi chidwi. Mupeza chithunzi choyamba, logo yoyamba ndi ya Ajax. Muchizumule, mupemphere, ndiye muyambe kuyang'ana ndi chidwi kwambiri, mumpeze Ajax. Mukampezenso kuti kodi Ajax yu ali mayiko angati? Tili ndi matimu angati otchedwa Ajax? Nanga ndi timu iti imene ili ndi masapota ambiri ku dziko lapansi, imene imatenga number one how to support timu yawo? Mukapeza kuti matimu amene amatenga dzina lakuti Ajax samafika pa nambala 2 kapena pa namba 3, amalekeza pamenepo. Mwa njira ina, amatenga top 3 yakasapotedwe ku dziko lonse lapansi kumene kwapita dzina lakuti Ajax. Ana a Mulungu, logoyo payokha ikufunika tiyambe kuiona ndi chidwi. Mukachoka pa logo imeneyo, Mupita pa logo ina pamusimusi, pakachiwiri pakepo mupeza kuti pali logo ya Everton. Ana Mulungu, kodi nchani chimenechi? Koma pakati mpakatipo mumpezanso mkulu wina amene amatchedwa kuti Barcelona. Ameneyi watinyamulira mtanda. Kumapeto kwake kwenikweni mukapeza kuti kumeneko kuli Bayern. Ameneyi mukampeza akukupasani ma wave apamadzi. Ana Mulungu, mukamaona zimenezi mumati nchani kumpira? Ndiyamba na Mulungu ndikulonjeza kuti logo iliyonse payokha payokha tidzayitambasula ndi kuyifotokozera chimene ikutanthauza, plus ma colour a mayunifomu a mpira, ma colour amene timatengacha. Mukati yellow, ndi ameneyo basi, BVB. Borussia, kaya abwera osapota ena, mukapeza kuti ndi yellow ali pamenepa. Na ponsepa, okondedwa, mukamayang'ana ndi chidwi zimenezi zizatipanga kuzindikira mukuphunzira kwathu kuti mpira wamangika pa satanic worship, mpira walumikizika pa chipembedzo cha satana. Kukhala membala wa kumpira ndiye kuti mwazijoyinitsa satanic worship through ma logo amene alipowa. Kodi logo nchani? Ma logo, kapena kuti chiyambi chake cha ma logo a mpira ku dziko lonse lapansi, chinakhazikika zithunzizi pazokha zatumizidwa ndi m'baleyu, kapena ma logo a mpira yonse ku dziko lapansi, achaini ake a ma logowa ndi Majesuiti. Nanga kodi chimene anthu amenewa amafuna mu mpira, kapena chimene amachita mu mpira pogwiritsa ntchito ma logo ndi chani? Mpira paokha, kapena nnene kuti ndisadabwere pa mawu akuti mpira paokha, ndibwere pa mawu akuti ma logo onse aini ake ndi Majesuiti. Mukapita kofufuzafufuza, inu anthu amene mudapanga sukulu, mukayamba kupeza chimene chimatchedwa kuti Jesuit and sports. Komano mwina muphunziro langali, pa ma logowa mukuwaonawa, ma logowa ali ndi kulumikizika kwakukulu kwambiri ndi chipembedzo cha mafano chimene chimayang'aniridwa ndi Katolika ku dziko lapansi. For instance, mukapita ku Vatican, ku St Peter's Square, mukakalowa ku secret archive, mukapeza kachisalu kakakulu kwambiri, koma muli timadontho ting'ono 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 timene mukatiyandikira pafupi ndi kuyang'ana ndi chidwi, mukapeza kuti ndi ma logo amatimu onse a dziko lonse lapansi, makalabu onse a dziko lonse lapansi, kuphatikizapo ngakhale Mighty Wanderers komanso Big Bullets. Ana a Mulungu, mukazipeza chifukwa chani? Nanga ini yake a Wanderers, aini yake a Bata Bullets, mumadziwa kodi kuti kainifomu kanu, kadzina kanu, katimu yanu kamapezeka ku secret archive? Pamene tikulowa mu bungwe la zamasewera lotchedwa kuti FIFA, kodi FIFA nchani? Ana Mulungu, mmenemu ndi mmene tsopano mukayamba kuyang'ana kuti kodi FIFA yo ncha, mupeza kuti ndi chipembedzo, ndi manthu wa tchalitchi cha mpira. Likulu la tchalitchi cha mpira limatchedwa kuti FIFA ku dziko lonse lacha lapansi. Ndi mayi, ndipo munthu amene amasankhidwa ku udindo umenewu amayenera kukagwirana dzanja ndi papa ngati chimodzi mwa zipembedzo zazikulu ku dziko lonse lapansi. Mundandanda wa matchalichi wa zipembedzo za satana zikuluzikulu, mukayika pa rank kapena mukayika pa ndandanda zonsezi, ndadabwa ine akundiuza kuti tikaone matchalichi kapena kuti ndikupase list ya matchalichi achipembedzo cha satana ku dziko lapansi. Anayika ndondomeko yotsatika bwino ndi anatipasa Roman Catholic ndi kundipasa zifukwa 5 zimene zikuyipanga kukhala satanic worship. Ndikubwera chipembedzo china, ndikubwera chipembedzo china, ndikumatsika, koma mmene timafika pa chipembedzo namba 6 tidapeza kuti FIFA kapena kuti football ndi chipembedzonso pacha pachokha cha satanic worship, chimene amachipanga kuti mukatenga top 10 ya zipembedzo za chipembedzo cha satana zoonekera ku dziko lapansi, mmene timafika mu 1967 mbuyomu nkuti chitachoka pa ranking ya crowd puller ku dziko lapansi, kapena kuti chipembedzo chimene chili ndi anthu amba ambiri. Kuchoka mu 1967 chipembedzo cha mpira chinali chitasuntha pa rank ndi kukafika pa namba 3 mu 1967, koma mmene timazafika mu 1979 chinali chitafika pa namba 2 pamwamba, nkuti padakali Katolika, Roman Catholic, ngati chipembedzo chimene chili ndi anthu ambiri dziko lonse lapansi. Mpira unkabwera pa namba 2. Ana a Mulungu, ndi chipembedzo, kotero malogo amayang'aniridwa ndi achaini ake achipembedzo cha satanacho. Ndiye ini yake ati ziboliboli ndi zithunzithunzi zimene mukuzionazi. Komatu tikangoti chipembedzo cha satana, si chonsecho. Chili ndi bungwe, ndi limene limatchedwa kuti Jesuit and Sports. Ndiye inu kuti mukadziwe kuti Mkatolika ali ndi gawo kapena kuti Catholic ili ndi gawo ku sports, mukapeze mawu akuti Jesuit and Sports, ndiye mukadine pa intaneti, akayamba kukupasani mayina ama university a sports ku dziko lapansi. Chinthu china chowonjezera pamenepa ndi chakuti kuli ndalama imene imatoleredwa ku dziko lonse lapansi yokhuzana ndi mpira, imene kagawo kena kamapita ku Rome, ku Vatican, kamene amakakapereka mu bungwe la zampira, la zamasewera ku dziko lapansi. Ndiye ikamapereka Vatican, imakhala ngati ikuchita donate, ikupereka ku sports, kumapanga kuti ndalamazo zachoka komweko. Amenewa majesuitiwa ndi amene amayang'anira chibungwe cha mpira cha satana ku dziko lapansi chotchedwa FIFA, chili m'manja mwawo. Inu ndi ine popezeka mu ndondomeko ya kayendesedwe ka dziko lapansi ku chigawo cha FIFA, ku chigawo cha mpira, ngati tingalowemo, ndikuti automatic tikuzilowetsa tokha mu bungwe la chipembedzo cha satana. Ndizokoma kuonera zinthu zija, ndizokoma kusewera zinthu zija, koma nanga tizisiye? Tidziwisana, ana Mulungu, kuti kunsi kwa zinthuzi kuli chani. Mpingo wa Mulungu, mukhale pomwepo pamene tikupitirira kumvera. Kodi mpira, pamene tadziwa kuti malogo onse tikuwaonawa, number one, akuchokera ku bungwe la majesuit, ndipo amakhala kuti iwowa akupereka kapena kuti akugawa milungu ya ku dziko lapansi ndi zinenero za satana ndiyerekezi za ku dziko lapansi zopezeka mdzikomo, ndi amazitenga in emblem, mukachifanizo, nkukayika kaya akujambulirani. Mkango utagwira ndodo, it's a language. Kodi zimveka zimenezi? Kaya akujambulirani manja olendewera a Satana Ndiyerekezi akuchita fly, koma atawabisa mu M ndi kuwazunguza mu C M F. Zonsezi, okondedwa, mukapeza kuti zabisa chinenero cha Satana Ndiyerekezi. Sipokhapo ayi, mupitirira kuona mozama kwambiri. Kaya mupeza ayikapo nyenyezi, abisa chinenero mkati mwa malogo aja. So chimenechi, mpingo wa Mulungu, ndi chimene timafuna kuti tichidziwe, kuti malogo amachoka mu bungwe la Jesuit and Sports, lomwe bungwe la Jesuit, mukangoti ma Jesuit, ndekuti mwadziwa kale kuti president wa ma Jesuit automatic amakhala papa amene akulamulira nyengo imeneyo. Nkhaniyi, amayi ndi abambo, ndiyosausa kwambiri, ndiyopereka milandu, yoperekanso mafunso, yopereka nkhawa pamene kuifotokoza. Koma ana a Mulungu, tatcherani khutu tizidziwe zinthu zimene tikuzikhulupirira ndi kuyendamo, zotchedwa mpira, kuti kodi zinachoka kuti? Tamverani, ana a Mulungu, paokha malogowa ndi zinenero, paokha malogowa ali ndi zochitika. Na mmene ndikubwera mu ndime nambala 2 mu audio yomweyi, nditatha kukufotokozerani kwawo kwa malogo, sinasanthule logo payokha payokha, ndiye kuti tibwere kumutu pa mfundo zomwezi, pa phunziro lomweli, muyambeno kumvetsera kuti kodi mpira ndi chani, chifukwa malogowa amalondola masewera a mpira. Ife tikamaona malogo timaganiza kuti akunenerera malonda, timaganiza kuti ndi umwinimwini wa makampani, timaganiza kuti ndi chizindikiro. Zonsezo tiziona, koma choyamba mudziwe kuti zimenezi zimapezeka ku mpira. Ndiye mundilole kuti 20 minutes iyi ndifotokozeremo zamabwino za chimene chimayitanitsa malogowa kuti akakhale pamodzi. Taone chonchi, ndiye kuti ku malogo awa a mpira, malogowa amalondola masewera a mpira kapena amapita kukaoneka mu mpira, kukatenga umwini wa umpirawo. Ndiye mpira kodi umagwira ntchito mwa mtundu wanji? Mpira umagwira ntchito mu body and soul, kapena ndinene kuti pamene mukupanga mpira, pamene mukusewera mpira, poyamba tinene za masewera a mpira. Mukamasewera mpira, kodi mpirawu ndi oyipa bwanji kapena ndi chani chikukhala kuti ndi chipembedzo? Chifukwa kapena tinene kuti mpira ukukhala chikhulupiriro, chifukwa mpira ndi chikhulupiriro, mpira ndi chipembedzo. Ndiyambe ndi choncho, ana a Mulungu, mu audio imeneyi, pakatikati pakufotokozera kwa mphindi zokwana 24. Mpira ndi chikhulupiriro, mpira ndi chipembedzo, chifukwa chipembedzochi, mpirawu umachita ndi zinthu izi: spirit, body and soul. Sanamve vuto lake kumva anyamata ndi kumene kumakuvutani. Mpira timachita limodzi ndi spirit, body and soul. Mwa njira ina, thupi ndi mzimu ndi zimene zimachita ku mpira. Osewera mpira amapanga ndi spirit yake komanso ndi body yake, kotero kuti sports zimapereka kulekana kwa chikhulupiriro cha mzimu wako, kapena kuti mpira umakupasa kuchita kwina kwa mzimu wako. Pamene ukusewera masewera a mpira, umakhala kuti Ukupereka mzimu komanso thupi kuchochitikachi. Now, mpira ndi chikhulupiriro cha mzimu wako. Mwa njira ina, mzimu wako umayenera kusamalira chimene ukupangacho. Ana a Mulungu, ndimafuna kuti inu ndi ine tizimvesesana pa nkhani imeneyi ya mpira. Now, popeza mpira umachita pamodzi ndi mzimu komanso umachita pamodzi ndi thupi la iweyo mwini wakowe, pamenepa ndiye kuti chipembedzo chayamba kuchitika, chifukwa Baibulo limatiuza kuti umpembeze Mulungu ndi mtima wako wonse ndi chikhulupiriro chako chonse, kapena kuti ndi moyo wako wonse. Now, mumpembeze Mulungu ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse, ndiye kuti mpira nawonso umafuna mtima, umafuna moyo, umafuna chikhulupiriro chako chonse uchite, imene kumpirako amayitcha kuti the spirit of football. Ana a Mulungu, mundilole kunena kuti pamene tikuphunzira nkhani imeneyi, tidziwe kuti mpira umafuna mzimu ndi thupi. Nayenso Yesu Khristu akunena kuti cha idzani kuno inu nonse akulema. Ndiye kuti pamene tikupita kwa Yesu timasowa kudza tipite ndi mtima. Mukamapita kumpira mumasowanso mupitise zinthu ziwiri zomwezo, mupitise soul, mupitise body, kapena mupitise spirit, body and soul, zimene zimapanga munthu. Kumpiranso amafuna zinthu zonsezo zimene zimakapanga munthu. Chifukwa chake kusewera mpira chinayamba kukhala chikhulupiriro. Mpira, mpingo wa Mulungu, sumakhuza maso okha, komanso umakhuza mzimu. Pamenepa pa mfundo imeneyi, ndiye kuti ngati mpira sumangokhuza kuona koma umakakhuzanso mzimu, ndiye kuti muyamba kuvomerezana nane kuti mpira ndi chipembedzo, chifukwa kupembeza kumakhuza mzimu komanso kumakhuza zimene ukuona. Mpira umakhuzanso mzimu, umakhuzanso zimene mukuona pa nthawi imeneyi. Chimenechi ndi chimene chikuupanga mpira kukhala chipembedzo. Munthu amatha kukhumudwitsa mzimu wake ngati timu yake ikuluza. Tamvani pamenepo. Ngati mukuonera mpira, mpira uli ndi kuthekera kokhumudwitsa mzimu, osadya, osasangalala. Tsopano ndi mfundo iyi yakuti mpira uli ndi kuthekera kokhumudwitsa mzimu, ndiye kuti ndili pa mfundo yakuti mpira ndi chipembedzo, mpira ndi chikhulupiriro, chifukwa chikhulupiriro chimakhuza mtima, chipembedzo chimakhuzanso mtima. Ngati mpira umakakhuza mzimu wako kukawupasa chimwemwe kapena kukawupasa kukhumudwa, ndiye kuti chimene chimakapereka kukhumudwa kapena kupereka chimwemwe kwa munthu ndiye chipembedzocho. Chinthucho chayamba kukhala chipembedzo chifukwa chikukhuza zigawo za uzimu za munthu, mzimu wa munthu, mtima wa munthu, nzeru za munthu, zimene zimakapanga kupembeza. Mpira ndi moyo paokha kwa oukonda. Ndikubwera ndi mfundo ya mpira, okondedwa, kuti chikakhale chipembedzo ndi cha mfundo yanga namba 3 4. Mpira ndi moyo paokha kwa oukonda. Simungalekanitse munthu payekha ayi. Ndipo mpira chimene umapanga paokha umakhala moyo. Inu mwakhala mukuona kuti kuchokera ku mpira anthu akhala akutaya ndalama, akhala anthu akuzimanga, anthu amazipha chifukwa cha mpira. Ngati mungakumbukire bwino, tsiku lina lake mu giraundi ya mpira ku Wembley Stadium, pa m'bado uno wa makono, dziko lidalengeza kuti kumpirako nzika zimene zidasewerapo kale mpira ndi zimene zikalambulire masewera a mpira. Ndi ankanena kuti mu mpiramo mukapezeka Pele amene adapuma ku mpira. Ndiye gulu la mpiri la m'bado wa makono limene silidamuone Pele lidakaduliratu matikiti ku mpira umenewo. Mnyamata wina adali ndi tikiti mthumba, koma atasala ndi anthu atatu kuti alowe pa khomo la stadium, atachita check mthumba, tikiti adayipeza kuti mulibe, yatayika, amubera kapena ena amusolola. Mtima wake udatayika kuti saona Pele, anagwa pomwepo ndi kufa. Mpira ndi moyo. Malinga ndi kafukufuku wa anthu amene akhala akufa chifukwa cha mpira, osati kuti amakasewera, koma kufa chifukwa cha mpira, timapeza kuti chaka chilichonse anthu pafupi 82 amamwalira dziko lonse lapansi chifukwa cha mpira. Yaluza timu yawo, yakhumudwitsa pa zifukwa zina, kapena osewera sadapange zimene akufuna. For instance, kuphonya kwa penalty kwa mpira umene wachitika dzanadzanawo ku timu ya Brazil. Mu Brazil umo, mchipatala tiunena pano muli anthu 8 amene anagwa ndi mtima, ndipo ripoti longotuluka likuonetsa kuti anthu atatu amwalira pa anthu 8 wa. Mpira ndi moyo. Chifukwa chake ndikunena kuti chigawo chimenechi ndikufuna kukuonetserani choyamba achana cha malogo, namba 2 mpirawo paokha kuti ndi chipembedzo, namba 3 tazindikira kuti kuchokera mu mpira pa mabungwe amene amayang'anira malogo onse, malogowa amayang'aniridwa ndi bungwe limene limatchedwa kuti Jesuit and Sports. Ndiye tapeza kuti Jesuit, mpulumutsi, mtsogoleri wa chipembedzo cha maJesuit ndi papa. Timaphunzira zimenezo. Gawo ili ndikumalizali, ndikumaliza ndi gawo lakuti mpira ndi moyo. Amayenda abambo, chinthu china, kuyipa kwa mpira. Mpira sumaletsa munthu kukhala membala wa tchalichi. Mpira sumamuletsa munthu kukhala membala wa tchalichi. Pamene pagona mavuto ndi pamenepo. Umakhala wachigololo, umapita ku tchalichi, at the same time uli kale membala wa tchalichi china. Ndekuti anthu amene timapita ku matchalichi timakhala tili pa chigololo cha chipembedzo. Anthu opanda kupembeza Mulungu mmodzi, timapembeza milungu iwiri. Timapembeza mpira chifukwa chakuti tapeza kuti chipembedzo ndi mpira, ndi chipembedzo pa mfundo ndatchula zija. At the same time umapitanso ku chipembedzo chimene chalichicho ndi chipembedzo pa mfundo ndatchula zija. Ndiye kuti pa nthawi yomweyo ukufunika ukapembeze mpira, pa nthawi yomweyo upembeze Mulungu. Ndiye kuti iweyo ndiwe ofunda amene Mulungu adzakulavule, chifukwa ulibe mbali ya chimene uyenera kuchipembeza. Ngati umakonda mpira, ndiye kuti Baibulo likuti mudzikonda Mulungu ndi mtima wanu wonse. Ndiye mtima umene mudaupereka kwa Mulungu, mtima omwewo mungauperekenso ku mpira? Ndiye kuti ndiwe opembeza wachigololo amene umagawa mtima. Ndiye kuti tsoka a mitima iwiri inu. Ana a Mulungu, vuto la mpira ndi lakuti sumakuletsa kukhala membala wa chalichi. Ana a Mulungu, tamverani, anthu onse opembeza Satana ndi amene amalimbana kapena amalimbikitsa kuyendetsa masewera a mpira ku dziko lonse lapansi. Simunamve, ndibwereze gawo limeneli. Ndikuti anthu onse amene amayendetsa masewera a mpira ndi amene ali achaini ake azipembedzo za Satana. Mwa njira ina, ntembenuze Chichewa, ndinene kuti mpira umayendetsedwa ndi mabungwe a satanic worship amene zowayimira ndiye malogo amene mmaonawo. Tikadzayamba kusanthula malogowa ndi pamene muzaziwire kuti mpira ndi Satana. Kodi zikumveka zimene za ana Mulungu? Kotero ndime imeneyi mundilole kuti ndiyilekezere pa maola amenewa, pamene ndilowenso mchigawo chachiwiri, chifukwa ndime imeneyi sitinathane nayo, koma tikungofuna kuti kanthawika tidzidula kolingana kuti munthu athe kumvesesa bwinobwino. Tionanenso pamene tikubwera pa dzina lakuti chipembedzo cha Satana Mdierekezi chinayika mzimu wa mpira kukhala mbali imodzi ya chipembedzo. Chipembedzo cha mpira chili ndi mizimu imene imagawidwa mamiliyoni miliyoni kulowa m'mitima ya anthu amene akutsatira mpira, kukachotsa pa chikondi cha Mulungu, pa chikondi cha chikhulupiriro choyenera, ndi kuwapanga kuti akakhulupirire ku mpira. Ichi chimati mpira ndi chimodzi mwa zinthu zofunika kwambiri za masewera. Komano pa mfundo yomweyi ndimafuna ana a Mulungu inu ndi ine timvane mokhazikika bwino kunena kuti mpira ndi mulungu payekha wa dziko lonse lapansi, ndipo anthu ambiri amamulondola. Koma pa mfundo imeneyi ndimafuna ndibweresenso mawu akuti chipembedzo cha Katolika chimayikanso mzimu wa mpira kukhala mbali imodzi ya chipembedzo. Chipembedzochi chimati mpira ndi moyo ndi zimodzi. Mukapita mu zolemba za Catholic kapena kuti Jesuit and Sports, Catholic and Sports, chimanena kuti mpira ndi moyo, kapena kuti mpira ndi moyo ndi chinthu chimodzi. Akatolika amaphunzitsa m'makoleji awo kuti simungalekanise sports ndi moyo. Kumene kuli moyo, sports so imene kukhala komweko, anaziphatika. That's why mumaona kuti mpira umatenga kwambiri moyo, ndipo tikatengera nkulankhula kwa Akatolikawa, sakunama ayi. Mpira umatenga moyo, moyo umatenga mpira, ndipo simungazilekanitse. Moyo ndi mpira ndi zimodzi. Tamverani, mpira umayika anthu azikhulupiriro zosiyana pamodzi, anatero Papa Francis. Anaticha akuti ngati mukufuna masewera, chipembedzo choposa zipembedzo zonse chimene chimakasonkhanitsa anthu azikhulupiriro zosiyana pamodzi onse ndi kukhala ndi the spirit of football, kapena kuti one spirit of football, ndi mpira, anatero Pope Francis. Nkhani yosausa. Makosana amenewa anayika chimene chimatchedwa kumpirako, amachitcha kuti sports sacramento. Ana a Mulungu, ngakhale mukalowa mchipembedzo cha satana, ndiye kuti muli mkalasi yophunzirabe za mpira kuti nchani. Zimene tidaphunzira, mutu uwu umene Akatolika akuulemba, umene Papa Francis adaulemba, ozilumikizisa chipembedzo cha Chikatolika chi ndi masewera, kuti ndi mtima ndi moyo, mpira ndi moyo ndi zimodzi, anayikapo mutu wakuti sports sacramento. Nkhani yosausa. Ndiye chimodzi mwa sports sacramento ndi kuzungulira mutagwirana manja nkhosi gemu isadayambe kapena gemu ikafika ku mapenalty, amayitcha sports sacramento 1, sports sacramenta. Nkhani yosausa. Mukaona kuti mapenalty anthu onse amagwirana manja onse ndi kuzolika. Amapemphera kwa ndani akazolika paja? Amapemphera kwa nda? Pakuti akasonkhana anthu aja amasonkhana pamodzi ndi ma substitute omwe, ma referee njeni, makochi, ma assistant coach, ma manager, ma player. Ikangofika ku mapenalty, wonse amakaunjikana pamodzi ndi kugwirana manja nkhosi, kupisana, kulukana, kulukana onse ndi kuwerama atapanga circle. Amapembeza kwa Mulungu kuti? Pakuti kagulu konse kamene kamakhala pamene paja kamakhala kuti kali ku chipembedzo chosiyana siyana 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 siyana. Msilamu alipompo, Buda alipo mpaja, Bahai alipo mpaja, ndi azipembedzo zosiyana-siyana ngati amene aja onse ali pamodzi. Mukuganiza kuti amapemphera kwa Mulungu kuti? Tangoganizani kuti Sadio Mane ndi Msilamu, Mo Salah ndi Msilamu. Inu munaona gemu itafika ku mapenalty kuti Sadio Mane wafungatirana manja ndi anzache. Kodi ankatija akupemphera? Sadio Mane akuyitana kwa Allah. Musayiwale kuti pomwe paja panali Virgil van Dijk. Nkhani yosausa. Mukuchiziwa chipembedzo cha Virgil van Dijk? Ana Mulungu, ndi chiphatikizo, koma chonsecho chimene Pope Francis akuti mpira uli ndi kuthekera konse, tiupange sport, tiusapote, tiupase ndalama, tiye tiulemeretse, tiye tiudzodze, chifukwa ndi chipembedzo chokhacho chimene chili ndi kuthekera koyika anthu azipembedzo zosiyana pamodzi. Imeneyi kuzunguza manja amakutcha kuti sports sacramento. Sacrament nambala 2 ya mumpira ndi mbendera zamakaka a timu yanu. Flag za timu yanu zili petu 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 petu, ndekuti mu giraundi imeneyo mumakapeza mbendera za matimu awiri zikuoneka. Amayitchanso sports sacramento. Sports sacramento number 3 ndikutenga vana wosapitilira zaka 15, kwagwira manja polowa, koma mwagwire kudzanja la manzere, kudzanja la manja. Sports sacramento. Musogozeka mwana ka Juve, Juvina, Juventus, for Juventus ni mnyamata. Mukapita mu ufumu wa satana ndiyerekeza, mukapita ku planet ya Jupiter, pamene timacheza mdziko lapansi ku chipembedzo cha satana poyendera mizimu yakugwa ya dziko limeneli, tidapeza kuti the spirit of football kuchokera kwa Juventus, Juventus iyo amaonekera in a form of teenager atanyamula mpando. Chifukwa chake timatcha kuti juvenile, wosapitirira zaka 20, Juventus. Nkhani ndiyo sausana. Mulungu, mpingo wa Mulungu, imeneyi imatchedwa kuti sports sacramento celebration. It's a sports sacramento. Ndiye pa celebration pa tidzapagawa poopa kusocheza phunziroli. Celebration tidzayiphatikiza limodzi tikamazatambasula kutanthauza kwa malogo, chifukwa tili ndi ma celebration 8 mu mpira amene ndi opsa kwambiri, amene amalemekeza kwambiri Satana ndi Yerekezi, amene opanga ma celebration iwo amakhalanso akulandira ndalama zapaderadera chifukwa cha celebration imeneyo. Ndiyogula, mmachita kugula. Nkhani yosausa, ana a Mulungu. Mpira ndi umene umayanjanitsa anthu azipembedzo zosiyana onse kwayika pamodzi ndi mpira. Now, chifukwa chakuti tapeza kuti eni ake amalogo ndi ma Jesuit, ndekuti logo iliyonse ya timu imayimira diso kapena kuti logoyo payokha imayimira diso lowalitsa timuyo. Ana a Mulungu, kodi logo nchani? Mu mphindi zanga zomaliza za phunziro limene tilekezere pa nkhani ya mpira, kodi logo nchani ku timu? Logo iliyonse ya timu imayimira diso lowalitsa, diso lowalitsa. Timalogo mukutionati watumiza m'baleyu, logoyo payokha imatanthauza ngati diso lowalitsira timuyo, timuyo kuti iwale, ioneke, idziwike, ione chochita, imayimiridwa ndi diso limene ndi kasaini ka logoyo. Ndekuti logo ndi saini yowalitsa timu. Logo ya mpira sikhala kuti ikungochemerera kampani kapena malonda. Logo ndi national anthem zimachita ntchito yofanana. Mukayiona logo ndi chimodzimodzi national anthem. Choncho tikamanena nkhani ya malogo payokha, ku logoko nimati mpezereko mwayi kuti si malogo a mpira okha, ngakhale malogo azipembedzo. Mukalowa ku chipembedzo cha Satana amakupasani ndondomeko zofanana. Akamakuwuzani mukamatulusa malogo a mpira, amakhala kuti ma Jesuit alipompo, chifukwa ndiye eni ake amalogo amene mungatulutse. Ndi amanena kuti logo ndi diso la chipembedzocho. Mukayika logo ndiye kuti mwayika diso limene lidziona kapena kudziwika, ndipo kumene chipembedzocho kapena timuyo idzilowera, limene lidziunika ndi diso loyimiridwa ndi logoyo. Logoyo ndiye diso la tchalitchicho, kotero kuti chipembedzo chikayika logo chimayamba kuyenda mu direction yogwirizana ndi logoyo, chifukwa logoyo ndi diso. Sizodabwitsa pamenepa, mpingo wa Mulungu, kuona kuti zipembedzo zimene sizinkakhulupirira mtanda zitayika malogo a mtanda, tsopano zikuyenda direction into Vatican, zikupita kukalowa ku Vatican. Zafika kale pa khomo la Vatican, zapita kwa papa, zapita ku chipembedzo cha Chikatholisizimu chimene chimayimiridwa kapena kusogoza logo ya mtanda. Kaya mukundimva kaya, malogo amakulondolerani kumene mukuyenera kupita. Pamenepa nkhale ngati ndachoka kumpira pang'ono, ndikupaseni chitsanzo. Kuchokera nthawi imene chipembedzo cha SDA chalandira logo ya mtanda, ndi nthawi imene zochitika, ma functions onse akhala akulondola ku chipembedzo cha mafano. Mwachitsanzo, timakhulupirira a Seventh Day kwa nthawi yonse kuti Khrisimasi sikubadwa kwa Yesu, ndipo chipembedzo cha SDA chakhala chikukhazula nkhani ya Khrisimasi. Koma kuchokera nthawi imene logo ya mtanda ndi 6 wave yabwera mtchalichi, chinapanga, chinalandira ziphunzitsozi. Mwachitsanzo, mukapita ku mabuku onse ophunzitsira ana ang'onoang'ono achipembedzo cha SDA, mukapeza kuti mmene momo alembamo za Khrisimasi. Chija tinkanena kuti si chabwino chija, lero timabuku tonse mupita, as I'm talking, muyitanise zimene SDA yalembera ana kuti aphunzise, aphunzire mwezi uno wa Disemba, zikunena za kubadwa kwa Yesu. Khrisimasi ikutchulidwa. Chija tinkati nchachabechi chatilondolera ncha. Ndiye ndabwera pamutu wa zampirazi ndikutchulako za chipembedzo chingati ndiwononga ngati chitsanzo choti niyo mudziwe kuti logo ndi diso limalondolera the whole body kuchimene mukupitacho. Ndiye kuti ngati mungapeze kuti logo ya Chelsea pali mkango ndi ndodo, ndiye kuti nonse akukulondolerani ku mkango ndi ndodo. Ndizafotokoza bwino kuti timapita kubwa, nanga chimachitika nchani. Logo ndi diso lolondolera thupi lonse kumene likuyenera kupita. Tichenjere ndi malogo, chifukwa tikuona zitsanzo za anzathu ampira. Choncho logo imalamulira thupi lonse. Logo imapanga mold, kapena kuti logo imaumba munthu, kapena kuti logo imaumba chomwe inuyo muzikhalamo. Koma ndimveke ine pano, malogo tikuwaonawa apa mpirawa ndi diso number 1. Number 2, logoyo imapanga mold, kapena kuti imaumba chimene inuyo muzikhalamo. Mukayika logo imatanthauza kuti inuyo muziyenda mu chimene chocho chimene mwayikacho. Nchifukwa chake ndibwereranso m'mbuyo pamene mpingo wanga unali ndi chizindikiro cha angelo atatu. Logoyo linali diso lolondolera thupi lonse la mpingo wa SDA kuuthenga wa angelo atatu. Zikumveka kaya? Logoyo namba 2 inkapanga mold, imaumba mpingo wonse kuupanga kukhala chimene ajambulacho ndi kukhala mu zochitika za angelo atatuzo. Ndi chimene majesuiti anaona kuti aa, ichichi chimaumba kukhala mchimenechi, chifukwa logo has a power. Ndi diso limamulondolera munthu ku chinthu. Ine numveka kaya? Mukayika mbalame a Tottenham Hotspur, mukayika mfuti anyamata ama Gunners, chimachitika ncha logoyo imakhala ikukulondolerani kuchochitikacho. Mukapita ku the Gunners, tikazabwera posanthula, mukaona chimene chidachitika mu nyengo ya Germany masiku aja pamene Ayuda amaphedwa ndi mkulu uja ovuta kwambiri Adolf Hitler. Mu nyengo imene Adolf Hitler, ndi pamene mukapeze kuti the Gunners, mfuti zidaonekera zokaphera okhulupirira. Mfutiyo imalondolera kuchochitikacho ndi diso logoyo. Sikuti tikaona logo tione ngati taona chinthu chachabe kapena chinthu chabe wamba, ayi. Logo sikuti mwangoona chinthu wamba, ili ndi kuthekera koumba, imachita mold kuchimene mukuyenera kukhalacho. Mukaona kuti logo ija itachotsedwa, ndikuperekeratu chitsanzo, nkhani ndikuphunzira pano ndi ya mpira, koma ndimangofuna kuti anzanga azipembezo muone kuti mu logo muli mphamvu. Ndiye chitsanzo chake ndikukupasani cha SDA, mpingo kumene ine ndikuchoka, kumene ine ndili, kuti kuchokera mu nthawi imene Logo ya angelo atatu yasinthidwa chifukwa chakuti mfundo namba 2 ndanena kuti logo imapanga mold, imapanga shape ya chipembezocho. Itachotsedwa logo ya angelo atatu ndikuyika logo ya mtanda ndi malawi 6 amoto, uku atatu, uku atatu, amene amatipasa 666, mukaona kuti chipembedzo chonse cha SDA ya mtanda chinachitidwa mold to worship mtanda, kukamvera zipembedzo m'maganizo achimtandatanda. Lero mukapeza kuti timakotale ting'ono ting'ono, timasukulu, timapepala ting'ono ting'ono, timabuku tophunzitsira ana ang'onoang'ono amu SDA ayikamo nkhani ya Khrisimasi, chifukwa logo inapanga shape kuchimene ayenera kukhala. Ndipo SDA kumene ikupita malinga ndi logo ya mtanda, ndikuti logo ya mtanda ndi malawi 6 amoto, kwa atatu, kwa atatu, yapanga shape kukupita chimene eni mtandawo akuchita. That's why mukapeza kamcherechere ka chicatholicism kakuonekera mu SDA, chachita lead ndi cha ankadziwa mkatolika kuti tikazachosa logo, logo imachita lead, imayang'ana, imatsogolera. That's why, wokondedwa, ndikunena kuti tiyang'ane ku zithunzithunzi za malogo a mpira. Logo ili ndi kuthekera kochita shape chinthu. Ana a Mulungu, mmene muzikhalira, muzikhala mofanana ndi chimenecho. Mwa njira ina, logo ndi chikomboli. Ngati mwa, mwa ngati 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 logo mwayika ya angelo, angelowo ndiye kuti ndi chikomboli chimene inuyo mukatuluka muzikhala muchingerongero. Uthenga wa mchikomboli cha angelo, uthenga wa mchikomboli cha mtanda umatuluka, ndi uthenga wa kumtandako, ndi chikomboli. Logo ndi chikomboli. Umve vuto lake udasiya kumva kaya masate miliyoni mulandira wa COVID azibusa. Hey, nkhani yosausa. Tikumana bagulani mademiyoni, tikumana kwathu posachedwa. Logo imautsa chidwi kuchoka kuchimene unkakhala kuloza kuchimene logoyo ikunena. Ndikunena tu ino anyamata ampira, malogo mukuwaonawa, logoyo payokha imampanga munthu kapena kuti imakautsa chidwi chako cha iweyo. Lero susapota, koma ingoyambani kusapota Man U. Nthawi zonse pamene mudzaone jezi pali Man U, nthawi yomweyo muzapeza kuti mapuleya abwera mutu mumbwe, line-up yonse, mabenchi, masubstitute, chilichonse, magemu abwera nthawi imweyo mukangoona logo. Chifukwa chani? Logo imasogolera kapena kuti logo imausa chidwi chanu kuchoka kuchimene munali kupita kuchimene mukakhale malingana ndi logoyo. Ndiye mumayamba kukhala kucha logo, kuchimene logoyo ilili. Ndiye ititi tizibalibali mukutionati amamata mmamalaya anthu am'mipirano, tili ni mphamvu yapaderadera ya ziwanda yokupanga iweyo kukuchosa chidwi kuchimene unkakhulupirira, kuyamba kukhulupirira kuchimene wamata pa phewayo, chimene wamata pa mtimayo. Logoyo ili ndi kuthekera kumeneko. Logo, ndigwiritse ntchito Chingerezi pamenepo pamene ndikubwera pa mfundo namba 5 ya logo, ndigwiritsa ntchito Chingerezi: logo gains attentions. Nkhani yosausa, amayi ndi abambo, musamangoyiona logo. Logo gains attentions, imapereka chinthu ndithu, tenga ndithu, osati achikhulupiriro ni mumtima. E, basi tikupemphera, e, tikakumana ife timapita ndi mtima. Ndiye logo njachani? Unanamiza unamiza ndani? Tanilandirani masate miliyoniwo, zakwana, mbagula magalimoto 25. Zatha zikatero. Osati muziuza anthu kuti ayi, ayi, logo ilibe kanthu, koma mtima ayi. Logo gains attentions. Nkhani yosausa. Anyamata amanoma, anyamata amaule, logo gains attentions. Anyamata Barcelona, Borussia Dortmund, Chelsea, nkhani yosausa, Man U, Real Madrid, Inter Milan, logo gains attentions. Imatenga chidwi, imautsa chidwi. It gains attentions. Nkhani yosausa, amayi ndi abambo. Mfundo namba 6, mukayiona logo. Mfundo namba 7, 6, mukayiona logo, logo it's a teacher, ndi mphunzitsi logo. Osamapusisana apa, ayi, ayi, logo ilibe kanthu. Logo ndi mphunzitsi, imaphunzitsa. He leads to something. Logo can lead you to certain destiny, can change your destination. Logo has a power to take to change your destination. Mutilankhulisa Chizungu. Hey, hey. Ani osausa ngati umalowera uku, logo imakusintha destination. Ndimakumbukira mmasiku achikalekale, talowa mu Johannesburg, ndiye ndiulowa mshopu ina, ndidakapeza mmenemo jezi yokongola kwambiri ya Barcelona, ikungotuluka kumene jezi imeneyo, yochitisa chidwi, yakuti umati ukavala nthawi imeneyo, yokondedwa, jezi yokuwerengera ndalama za Malawi, ndikuti naigula pafupifupi 35,000 Malawi kwacha. Ine osapota Arsenal m'masiku amenewo, sadatembenuke, koma nditangolowa mu shopu ndikuiona jezi ya Barcelona, anthu a Mulungu, inandipanga mtima wanga kunena kuti iyi ndigula. Ndipo ndinatenga ndalama straight, ndikuta ndikupereka mu shopu ndalama, pandapereka jezi, ndayitenga. Kungovala, tangovala nthawi yomweyo, logoyo inayamba kundiphunzitsa kuti ku Spain kuli timu yodziwa mpira kwambiri. Ndipo chidwi changa nthawi yomweyo inandipanga lead and teach me. Logo, it's a teacher, can take you to another destination. Ulendo wanga wokafera kwa Arsenal unayamba kusintha kukafera ku Barcelona. A logo has a power to teach you. Ikoza kukuphunzitsa, imaphunzitsa kukusintha kopita ndi kupita kwina. Nkhani yosausa. Inu amene muli ndi malogo osaziwika bwino, ngakhale m'matchalichi, mutasintha lero kuyika logo zina, mukamata 3 years mukaona kuti destination yanu ikulunjika ku logoyo. Ndiye zomati he, ayi, kadyani masate miliyoni 25 mo, bagulani magalimoto ndi manyumba, koma zomanamiza wanthu azibusa kumanena kuti logo ilibe kanthu, chikhulupiriro ndi mtima, ehe, badyani ndalamazo ndi mkakawo. Osamanamiza wanthu zimene zabodza. Logo has a power. Logo is a teacher, can teach you. Mukana inu, sina kuphunzitseni kuyanjana mkatolika. Ine ngati nleka kodi mbaya pamenepo tu basi kumpira komweko. Ili ni mphamvu logo yosintha kanthu. Ndiye malogo wanyamata mukamaona kumpira, ndimakupasirani chithunzi chakumatchalichi mmene zimasinthira. Mukapita ku chipembedzo cha Assemblies of God, the whole national, international Assemblies of God pansi pa thambo, logo yawo ndi mbalame yotchedwa Mzimu Woyera. Makosana, inuyo simumasoweka kuti muphunzitsidwe kapena wina kuti akuwuzeni kuti abusa akulalikirawa ndi Assemblies of God. Ayi, nokha mumangodziwa kuti makosanawa ndi a Mzimu Woyera, amadziwa kufotokozera za mzimuyo. Ndipo mutati lero tigawane kuti aliyense asankhe Mulungu, Assembly sitha kusankha Mzimu Woyera. Koma ndikungoyerekeza, sizili choncho ayi. Ndikungonena kuti iwowo ndi ma mastermind, ma mentor, ma mentor amene angakuphunzitseni ndi kukhulupirira pa utumiki wa Mzimu Woyera ndi Assemblies of God. Why? Logo is a teacher payokha. Ineyo kungopita ku Bible school ya Assemblies of God, ndikamakatuluka mukandiyike apo, ndiye mukantenge amene anakaphunzira ku Mountain View wa SDA, mumuyike apo. Wina atenge mtanda ayike apo, wina atenge mbalame yake Mzimu Woyera ayike apo. Mwayang'ana awiriwa, muona kuti ndi akhirisitu, koma aliyense destination yake ikukathera ku logoyo, ikupita uku. Awa mwaona mulekana, koma nonse ndi akhirisitu. Pamene musiyana zochita, awa sakutengerani ku mtanda, akutengerani kucha ku Mzimu Woyera. Awowo sakutengerani kwa Mzimu Woyera, anyamata ku Mount View ayi, a Lake View ayi, akutengerani kucha ku mtanda ndi kumalawi atatu. Nkhani osausa makosana, logo it's a teacher. Kuti mumtenge wa Barcelona ndiye mumtenge wa Man U, mwayike pamodzi, muona kuti wa Real Madrid ndi wina, wa Barcelona ndi wina. And logo ya Barcelona ndi Real Madrid ziwirizi mukaona kuti zimatenga different destination. Logo it's a teacher. Logo it's a teacher. Number 8, pomaliza, mpingo wa Mulungu, logo ndi chinenero. Logo ndi chinenero. Logo ndi chinenero. Mpingo wa Mulungu, logo ndi chinenero. No matter what chingaoneke, koma logo ndi chinenero. Ndiye mwina ndimalize ndime yanga imeneyi ndi mafunso. Funso loyamba: kodi logo ya timu yanu inuyo mumayidziwa kutanthauza kwake? Musanavale pamalaya panu, logo mumayidziwa kutanthauza kwake? Mwachitsanzo, masapota ambiri a Barcelona, mungandiuze zinthu zitatu zimene zimapezeka pa logo ya Barcelona? 1, mtanda wa pakati. 3, ma wave kapena kuti malaini amene alipo pafupi 4. Mukuwadziwa kutanthauza kwake? Nanga kakala kapansipansi kamene kadatenga gawo lokhala ngati phata la logo ya Barcelona, chifukwa chani pali zinthu zitatuzo m'malo mwa chinthu chimodzi? Mukudzidziwa tanthauzo lake, ana a Mulungu? Chinthu chimenechi ndi chimene chimafunika ngati umakhulupirira Mulungu. Mupewe kuphunzira kapena kutenga chinthu ndi kuyika pathupi chimene, 1, tanthauzo lake simulidziwa, 3, chinenerocho simuchidziwa. Ndinali mtawuni, malaya nasiya ndabwino. Malaya amenewo ndabwino kwambiri. Na nzanune ndimakonda kwambiri zovala zodula manja zija zimatchedwa kuti ma golf shirt, ndimazikonda kwambiri. Koma malaya amenewo anali abwino kwambiri okuti tsiku limenelo nkadadzavala mukanati atwayibwa adalemera, adayamba uchena. Koma ntatembenuza malaya kunsana, ndinapeza kuti kuli chinenero cha Chichayina, ndipo ndinadzaona kuti chinenerocho ine ndikukanika kumva. Sindinakonde kugula malaya. Ndayesa kuyang'ana kuti mwina nchomata nkachotsa, kapena kuti nzochapika kuti mwina nkachapa. Naona kuti wodinda adadinda mwaluso, olo zitavuta zitatani, malembo adzatha limodzi ndi chovala. Sindinagule chifukwa nakana kuvala chovala chimene kumbuyo kwake Kwalembedwa mawu amene chinenerocho ine sindimva. Mudzipewa pa funso langa loyamba. Funso lachiwiri ndifunse: kodi logo ya mpingo wanu, logo ya timu yanu imene inu mumasapota, umwinimwini wa logoyo umafanana ndi kampani imene imapanga sponsor timuyo, kapena kuti dzina limene lili pa logo ndi zidindo zache ndi za kampani yemwini wake wa timuyo? Ana a Mulungu, ndingachezere kupita patali kwambiri, koma mundilole, ana a Mulungu, kuti inu ndi ine tisiyirane pa mfundo imeneyi yonena kuti logo ndi zinenero, kotero kuti mu phunziro limeneli taona malogo otumizidwa, ndipo tanena kuti tizasanthula malogowa, koma ndimangofuna ndinene kaye kuti logoyo nchani pa yokha, kotero kuti mmene ndikumaliza ndaona kuti malo onse amene pali mpira amasogozedwa ndi logo. Ndiye pamutu umenewu wa logo, ine ndiyamba ndi kukutumizirani logo imene ndi mfumu ya malogo onsewa. Ndiye kuti mu ndime yachiwiri, imene ndinene kuti ndi yachitatu mu maphunziro anga alero okhuzana ndi mpira, ndime yachinayi iyamba ndi mutu wakuti kodi mfumu ya malogo onse ndi iti? Malogo onsewa mumawaonawa, mukalowa ku chipembedzo cha Satana, amasogozedwa ndi logo iti? Pali logo ina yake, ana a Mulungu, imene logoyo imakhala ngati ajambula ngati kantanda koma kopindika. At the same time amakakupasani munthu mu logo yomweyo akuthamanga. Logo imeneyi imapezeka kawirikawiri kumasewera azothamangathamanga, nthawi zina kukakhala Olympic, nthawi zina kukakhala masewera a Commonwealth. Choncho pamene ndayamba kupakasula, pamene ndiyambe kupakasula za malogo, ndiyambira ndi logo number 1 imene ndikutumizireniyi. Ndipo ndikatumiza chithunzi cha logo imeneyi, chikhala kuti phunziro lake sinaphunzise, koma kukhala koyambira ndisadayambe kutanthauzira malogo muwaonawa. Nditumiza logoyo kuti inuyo mudziwe kuti ku malogo onse ku chipembedzo cha Satana, malogo onse ku mpira na ku football industry, mfumu ya malogo ndimene nditumizeyo. Ndi malogo ena onse ali pansi ndi akapolo a logo imeneyoyo. Pamenepa ndifuna ndikuyambeni kukupasani chithunzi kuti pa nkhani ya malogoyi simukuphunzira zinthuzi kuchoka kwa munthu amene anaphunziranso kuchoka kwa munthu ku dziko lapansi lino mwawamba, ayi, koma ine ndinaphunzira zinthuzi kuchoka kwa chaini ake amene amapanga zimenezi, amene ndi Satana ndiyerekezi. Ndiye yembekezerani kumva mwatsatanetsatane zakutanthauza kwa malogo, koma ndiyamba ndikutumiza logo yayikulu. Manthu wa malogo onse ndi ameneyo. Ana a Mulungu, pamene ndikumaliza lerolo, mundilole kuti ndipemphere kanthawi kameneka. Ambuye, mukalemekezeke. Kumbukirani kuti mmene timatsegulira phunziro limeneli tinapempha kuti Mulungu mutithandize, maka kuti sitinalowe m'malemba. Koma uwu ndi uthenga wa chidziwiso ndi umboni, ndikungoadziwisa anzanga za zimene Satana Mdierekezi anatchera ku dziko lapansi. Kotero kuti Ambuye Mulungu mungotithandizira kutionjezera chidziwiso pamene tikuphunzira phunziro limeneli, pamene tikumalizanso mphunziro limeneli. Mundithandizire kuti abale amene angamve ngati chidziwiso, popeza sitidavundukule vesi lililonse mu phunziroli, koma tangoyikamo ngati chidziwiso chowakumbutsa anthu ku chinthu chochitika ku dziko lapansi. Mundilole kuti zowadziwisazi ziwatengere anthu ku chipulumutso, pokapatuka ku chikhulupiriro cha chipembedzo cha mpira, ndikuwatenga iwo kukhala ana a Mulungu. Mmawa uno ndikupemphera kuti aliyense amene atha kumva kutsutsika pa umboni wangawu, pa zofotokozera zimene ndangoyamba kufotokozerazi, zimene ndalekeza pa nkhani yokhuzana ndi malogo, kuti kodi logo imatani, Yehova atamva kuti sizikuyenda bwino ndipo akulunjika kwina, ndipo malogowa akuatsogolera kwina, malogowa akuaphunzitsa, malogowa akuapanga mould, kuachotsa ku Chikhristu kuachita mould ku chinthu china, kapena malogowa akuthandizira kuapanga modification, kuakonzanso, koma kuakonzera ku chinthu choyipa, ndipo aona kuti inde, tikusogozedwa ndi malogo, ndipo zimene tikulankhula zofanana ndi malogo, zimene ndimaganiza zikunditengera ku destination ya kumene logo iyi ikuchokera, ndipo ndikuona kusochera, ndikufuna Ambuye. Anthu amenewo mwathandizire manja awo amene akweza mmwamba. Pamene agwada pansi, Mulungu mwathandize. Tentigwada na Mulungu. Mulungu wanga, taonani manja awo a anthu amene agwada kumwamba, akaswiri masapota a mpira. Lerolo ayamba kumva mu phunziro langa loyamba limene ndazilankhula mu zigawo zitatu, kumva zachilendo zokhuzana ndi mpira. Achita kale chisankho choleka, koma kubwera kwa inu. Mwathandize kuwapasa kumva kwatsopano, kuwapasa kutembenuka mtima kwatsopano. Mmene agwada pansi, mwalandire ndi kuachitira chifundo, chifukwa akuchita chisankho chokhala ndi kupembeza inu nokha, kusiyana ndi kugawaniza mizimu. Mzimu wina upite kumpira, chikhulupiriro china chipite kumpira; mzimu wina upite kumapemphero, chikhulupiriro china chipite kwa inu. Akukana kugawaniza mizimu, akufuna kupembeza inu nokha. Kotero iphani mzimu wa mpira, iphani Juventus, iphani mzimu uliwonse ochita mwamakani, iphani Olympiacos, mumuphe Olympic mkati mwawo. Yehova, ndinu Mulungu wamphamvu ndi wamkulu. Anyamata amene akuchokera ku Olympiacos, mwathandize kuamasula mu ndende za Olympiacos, mwamasule mu ndende za Juvina, ndende za Juventus, ndende zoopsa za Jupiter. Mwamasule kuti akakhala ana anu. Ndikuwapembedzera, ndikuwapempherera kuti Mulungu okhululukira mwakhululukire monga mudachita ndine. Lero mmawa uno ndachipereka ichi ngati gawo loyamba. Mu gawo lachiwiri ndithandizeni Ambuye, mu dzina la Yesu Khristu, amen.